tapi sing jelas nabi itu mesti ketemu pangeran tapi oleh dibayang no jadi ketemu mesti tapi oleh muni mesti ketemu itu bang memastikan nak nabi ku rasulullah paham ya rasa dibayang no benku we ora bayang no allah ya khulufi maka aneh karena allah bertem bertempatnya ini jadi tuang yang lembu ya angel jadi gawe omongan itu tuh presisi ini tuh pas nah jadi bodoh kan ini nah allah ketemu kajing nabi neng sidratil muntaha kan gak ngerosot dosa santai weh Dekne ora kepikiran, nak menabrak kaidah Allah la si ya khullu Allah 64. Wong orang alim ora kepikiran. Dadi mulane wong orang alim yo barokah ora Nabi mikrot ketemu Allah. Tapi mesti nambahi billahi kafin walan khisrin. mesti ditambahi Tapi aja mbok ba. Merko kuwatir jargon Allah bertempat. menawa mesti langsung dobel nabi ketemu allah tapi bila kaifin walan hisorin mergo allah iku la yutaka iya gak iso dibayangno mergo allah laisa kamislihi wes dong ya